Trebao da bude da se Šta si tu uzela? Jel putuješ Nikolina, ali ono? Čekamo Uber, a? Konačno ću ja da se vozim Uber. Još nisam. Ovo je evo klub Madonna, all nude. Mimička, Nikolina, šta je to?
pošla kod dečka. Kod dečka si pošla, a? A tata što je čak tamo ostao, pogledaj gdje je čak tata ostao. Nikolina, zovete tata. Zovete tata. Ajde brzo kod tata. Ajde, trči kod tata. Ajde. Polako, samo da... Polako, nemaš pantalonice. Polako samo. Od one zime, razumiješ, naišla je na leto i ovo je njoj sad, brate, mili. Ma, kod tate idi kod tate. Šta je to izlog? Waaaa. Gledaj. Aha. Da li da je... Stigli na plažu. Jellyfish. Should we bring it back to the water or what? It's dead. Dead? The water kept sweeping it back. Oh, wow. Yeah. Ljubavi, ajde da je vratimo da spasimo. Jel možemo nekako? A? Znači, Nikola, pokušavaš tako sa peskom. Možda je sahrana, a možda i spašavanje. Pa meni se prvo učinilo kao sahrana, pa gdje je? Sad će da dođe. Joj, pa ti si je zatrpao, čoveče. Evo je. Pa gdje je?
mislim da i ne može da to peče da si uzeo odozgo. Doktore, za jellyfish pristupi. Mene je strah. Ja sam jedan mali uplašen dečko koji je vidio meduzu. Ne mogu tek tako. Jer u mom selu mi nemamo meduze. Nemamo ni mi. Ne znam šta da radim. Uplašen sam. Pa zatrpao si je. Evo, sad ću da je otrpam. Tu bude užaren. Krenem da plače kao mala devojčica. A tvoj suprug nije mala devojčica. Jer ti to dobro znaš, Bobo. Da. Evo je. Ajde, ide svojim putem. Jellyfish. Oh, jellyfish. Dam usta na usta. Probaj. Evo, vrati, evo. Ja, More odbacuje. bre čoveče, da li ćemo spasiti? Gledajte u sljedećem kadru. Ninićka? Gdje si ti to, ljubav? Pa jedino se po ovome vidi da je zima, što duva vetar i što brzo zalazi sunce. Nikolinice, kako ti ovdje gledamo Mars? Baš je ptica. Probudila si kako je gledala okean, tako se nacerila. Iako je bilo hladno, tresla se sva, ona se smeje. Došla sam na more, došla sam na more. Je to more, Ninić? Aha, Nikolina. Mama, pusti me da užijem u trenutku. Je to more, ljubavi? Ovaj Čikica traži metal. Koliko li uloži u ovu opremu? Zavisi. Lep hobi, a? Da li je našao nešto? Nešto mu je prazna kantica. Kaže Ninić, bato, prazna ti kantica. Ma si stavila naočare, Ninić? Ha? Ta ti stavljaš sad? Ajde sebi stavi. Wow, I'm sexy and I know it. Vidi kako jezikom je. Imaju dvoje čarape, znaš? Da jednostavno čarape, pa neki čarapa. Ajde, važi. Hoćemo. Tata se brine da Ninićki nije hladno. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love. Šta si rekla? Finding against Nanja. all odds, I know we'll be alright. Ko? This time
Nina. Nina. Ajde kaži šta si ti naučila na španskom? Kaži agua. A kako se ti moliš, Tina? Kako se moliš? Ajde, pokaži mi kako sklopiš rukice. Amin. Pa pokaži mi sa rukicama. Gde bi ti? Gde hoćeš da idemo? Gde? Tamo? Ajde. Argentina mejor. Ovi su nešto... Ovi nisu bučni. Ajde, Argentina! Argentina. Argentina! Argentina! Argentina!